Бастабыллаах биир дойдулаахтарым Ньурба оройуонугар билигин үс баһаар баар билигин быйылгы баһаардарбыт наһаа эрдэ хаҕаламмыттара ыам ыйын 11 күнүттэн ол 11 күнтэн хаҕалаан 64 баһаар регистрацияламмыта бүгүҥҥү күн туругунан биэһэн сэттэ баһаары умуллардыбыт ликвидациялаатыбыт үс билигин умайа турар уонна атыттар авиационная зона контроля диэн ыраах түҥ ойуурга. Бүгүҥҥү оттон кэнники бириэмэҕэ Ньурба оройуон бу оройуонугар буруо наһаа элбээтэ. Маннаттан бэҕэһээ летчик-наблюдатель облеттаан баран бу Сунтаар оройуонуттан бара турар баһаадартан кэлэр тылбыт уларыйан. Ол иһин оттон мин санаабар бу аҕам хаастаах дьоннор, хроническай ыарыылаах дьоннор хэрэниэхтээххит, сэрэхтээх буолуохтааххыт, мэнээх оттон наадата суох тыаҕа ойуурга таххаргыт бобуллар. Тоҕо диэтэххэ оттон республика үрдүнэн оһуобай режим биллэриллэн турар. Хассын прогноз этэринэн алтуон бырыһан хамыырдар бааллар. Уон оттон билигин икки баһаар эмиэ точката көһүннэ. Ол курдук Хорула Таркаайы нэһилиэк кардаларыгар, оннуттан нэһилиэнньээх пунтан тэйиччи, ол гынан баран уот линиятыгар баар, онон хассын дьоннору таһаарыахпыт. Бүгүн дьоннорбут бэрэбиэркэҕэ бардылар уонна биир эмиэ баһаар биллиэх курдук ол Өҥөлдьө сиригэр, эмиэ онно уот линията баар сиригэр, манна РЭС Ньурбатааҕы уот ситимнэрин тэрилтэтин үлэһиттэрэ тахсылар бэрэбиэркэҕэ. Онон билигин биһиги сирбитигэр-уоппутугар үс умайа турар баһаардаахпыт. Онтуларбыт буоллаҕына тэйиччилэр. Чөрдөн үс нүөмэрдээх ити Малдьаҕар уонна Ньурбачаан баһаардары холбоһоннор биир баһаар буолла. Ол буолла оттон нэһилиэнньээх пуунаттан тэйиччи. Онно естественная преграда бар. Ол аата биһиги Марха өрүспүт бар. Итиннэ Малдьаҕар уонна Бордоҥ нэһилиэгин дьаһалта уонна олохтоох дьонноттон караулина бара турар. Так, уоннаттан бу икки баһаарбыт биэһин биирис уонна биэһин ахсыс нүөмэрдээхтэр Октябрьскай нэһилиэк кииригэр уотугар. Ол курдук Ээдьээн диэн ыраах ити Антоновка нэһилиэнньиттэн биэстэн тахха көстөөх иргэ бар. Уонна биир Ороһу диэн иргэти 18 биэрэстэлээх иргэ бар. Оннуттан барыта холбоон бу үс баһарга билигин олохтоох нэһилиэнньэттэн бу пожарно-химическай сулууспа уонна оттон авиалесохрана дьонуттан алтынча киһи үлэлии сылдьар. Хассын оттон бу погодабыт көннөҕүнэ, бу буруо суох буоллаҕына, бу Ил-76 бу оборона министерствотын сөмөлүөтэ уукута кэлиэхтээх или бу хассын Ан-26 циклон бу хөҥүүнү ыҥырар хөмүлүтэ биһиги ыҥырыахтаахпыт туруорсабыт. Онон республика халалтата уонна республика оперативнай штаба күҥҥэ иккитэ буолар. Оннуттан бу ситуацияны барытын мониторинна олороллор. Онон мин бастатан туран биир да дьулаахтарбар туһайан этиэхпин баҕарабын улаханнык долгуйумаҥ. Оттон киһи бэйэтин харыстаныахтаах. Өйдүүбүн, бу араас социальнай ситимнэргэ республика таһымыгар араас дьоннортон дьэ бу баһаар буолла, уоппут барда, кыайан хонтуруол туппаттар дииллэр. Онон мин санаабар Ньурба дьоно сэргэтинниккэ улаханнык хайан итэҕэйимэн. Тоҕо диэтэххэ оттон наһаа күркэтэ сатыыллар. Баһаар буолар, онно баһаарга туһааннаах тэрилтэлэр бары үлэлииллэр. Ону сэргэ дьон-сэргэ олохтоох нэһилиэнньэтэн таххаллар. Түгэнинэн туһанаммын, оттон мин Ньурбам улууһун дьонугар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биир киһи курдук бу от бириэмэтин үгэнигэр, бу бириэмэни аахсыбакка таххаргытыгар, бу баһаарыы умуллараргытыгар мин махталбын тиэрдэбин. Онон бары бииргэ буллахпытына, уоту умулларыахпыт. Онон барыгытыгар баҕарыам этэ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Бу мин санаабар, кэлэр нэдиэлэҕэ оттон балаһыанньа тупсуо дии саныыбын.